Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang nchunzaenghmei nang khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv, Nthanmei John rui hymei theilayna paloumei gaychamv. John kabamv 12, karian 24 khou rui 26. Ai rui nangniw khou kaling siangna sa tuang e, gehu thu akhat tei kandih khou kaina theiclou mak ge thei, mi thu tei mbu pat makna kathu akhatna nai bam khwan e. Tiki hei tei theiclou e thei, kathay mpeyna nthai e. Thow puni kapanty ta nzapuimei tei maan puni. Thow puni, mi mbaanv khou kapanty ta nza makpuimei tei ringcsuangmei panty laatow puni. Thow puni asiam rui sw ni thei, kamei athei la ni nai e. Kumna ai bampui bam khou tei asiam rui swpuimei tei ni bam puni. Asiam rui swpuimei ta tei Apu rui chakhwang swlou puni. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Kum 258, 258 AD khou hei Khristianmei kaguay ta rai chui hakna rai e twna sa e. Kumna Khristianmei maansei azuh hei ravchap khang rui thei kanmei ni azuh nai the sa e. Mi ganv khou tei guangc, Rommei tuang guangc Emperor Valerian twmei hei rui na guangc sw bam e twna sa e. Heikumna mi guangc hei church khou syanlan mpeyna nai the twmei tei chupui zaeng khou rui na Pope tei hei syanlan latgang tho twna samei ganv khou Pope rui latgang mak khe. Heikum tina Pope Sixtus the Second khatni baihmei deacon ganv padeih tei hei nimzayna swluai khang twna zay pat the tu e. Mi ganv khou tei Deacon Lawrence twmei hei kamei syan sinmei e, kumna lan ni sinmei e, church tuang. Mipu ta rui na kap the. Pope hu khou kapna sa e, ata thu nim kazauhlou mak ge twna. Kamei rui na kumna kap bammei ganv khou Pope rui sa kan e, kap riu, na mpouh le, nang ni zaeng ni thumh tang aniw thei leilay puni the twna salou e. Kumna zaeng ni thumh tang hei katei hei, heikumna swluai kanmei tuang tei pat kan e twna sa e. Mi tei pat mak hu khou guangc ta rui na order pat dat the, church tuang lan guay latgang tho twna samei ganv khou katuang prefect ta dulou the. Heikumna Lawrence khou khatni ta church khou kapi swmei guay khou samei ganv khou hei Lawrence rui sa e, zaeng ni thumh le tiilou o, zaeng ni thumh kakhou hei nangniw khang syanlan guay tiilou puni the sa e. Heikumna Rommei rui na kahaw bammei tuang syanlan guay hei tabui tuang sw ti the. Kaniw guay rui kakhanhmei thu Catholic Church guay syandiu syanpa kachaek kaphut nai the twmei tuang khou kaniw guay rui ning khwan e. Heikumna Lawrence, Deacon Lawrence na taw hei ruina bammei twmei khou ni, aniu guay tuang tradition khou sa thei Jisu Khrista Last Supper khou sinswmei zang buangc tei kamei rui na hei tei church tuang lan swna ni ri bam khwan e twna sa e. Kumna zaeng ni thumh tang hei lan tii puni the twna Lawrence rui daw kan e tu e. Zaeng ni thumh tang guangc lena khang lan guay tiilou puni the twna sa e. Kumna zaeng ni thumh tangmei ganv khou kamei kaikham lan pat the. Kaikham lan patmei ganv khou hei guangc khang lan tii nimei lan twmei khou tabui tu the. Kamik tiatmei, kaphay bauhmei, latsa thay makmei, phaanmei, meipui nunc, nkhu nruhna nunc, lungcsi lungcroumei nunc hei padik bam khwan e tu e. Heikumna Lawrence rui salou e tu e, mi hei church tuang lan the, phuamling tuang lan twmei khou mi nunc hei the twna salou e. Heikum twna prefect guangc, Valerian tuang prefect kalung puamlang puamlangna guangc tei kalung puamna Lawrence ta nimzay the. Nimzay ni katei hei dandi, tan kanmei tuang dandi tii tho, mei raw tho na katei hei order patna katei mei raw the tu e. Mei rawmei ganv khou kapaek khat hei raw sui hana raw kaengna raw patmei ganv khou kamei rui sa e tu e. Kata rai bammei nunc khou tei nuina sa e, samei thu chanui kumna sana mei paek hei min the. Kumna khatbe tei karih pat dat tho. Kumna karih pat the, mei paek thu tu nuh puni the, khatbe tei raw ra tho twna sa e tu e. Heikumna Lawrence hei kamei hei rav kalum tan tanna Rommei tuang kandih kaidai khang rui twna kamei hei rav kalumna thei kan e sa e. Heikumna Rommei Lawrence tei hei patron saint twna sa e. Patron saint twmei khou taw hei kalum khalou khang, taw hei zanc dimmei nunc, kumna tei chanui chapa swmei nunc, nunc guay hei kaniw guay tuang patron saint the twna sa e. Nziandiammei guay thiu, sei tuang gaychamv khou aniu guay rui kinglou kan e samei kathu, Poubauhmei Jisu Khrista rui na gehu tuang champa swna sa kan e. Nap thu akhat, mei gehu akhat hei kandih khou kailouna theilou ti mak ge thei, gayna pat tu na ra mak ge. Tiki gehu thu tei kandih khou kailouna, theilouna, kabuan thau dat lana, kachiang pat lana thei, gaydaw pat re sa e. Heikumna aniu panty hei thingbuanna kum khatni ganui panuai aniu pikuan khou nai kum, khatni nthau rui aniu guayna nruai bam kum, ganui panui hei tabui thiu swna aniu tuang galai khou guang bo. Ganv taanvmei pu rui na riammei ganv khou ganui panui hei charynmei tuang, ryanramei tuang, kandih lungthu khou rui phuay patmei ganv khou charynmei tuang, sumei tuang ni nai khang e, aniu guay rui thay ti mak nai e. Tiki mi tei puan guang lana galai khou lou the, dui sumei khou lou the, mai sumei khou lou the, rawlou the, min the, suang the, tumei khang thu tu gayna tu the. Khouringh khou na ni kum e, aniu guay rui ruaimei guay hei swluaimei ganv khou baeng rui na kumna dawluai the. Dawluaimei ganv khou kapey the. Tang khou mai khou lou guangna raw dana, heikum mak ge thei, suangna, suangsuina, suangna tu e. Aniu panty hei ni heikum tuang e. Khristianmei panty twmei ganv khat khang kat palou e thei, meic gaymei khang gay puni. Gehu thu akhat kandih khou kailouna theiloumei paan khou rui na gehu phay pa phay pat khang kumna, saint nunc guay tuang zei paan khou rui na aniu guay tuang Catholic Church hei ding bam tuang e. Ganv khat rui na kapanty kat paloumei paan khou rui na aniu khang ringh bam laa tow tuang e. Poubauhmei Jisu Khrista theiloumei paan khou rui aniu khang ringh bam laa tow the. Taw nganvna aniu kandih khou, aniu tuang state khou, aniu kailuang khou thow kummei nchumhmei khang dinglouna theiloumei azuh nai e. Nchumhmei khang rui, Khrista khang rui twna dingloumei azuh nai e. Tingmei pum thei bammei nunc nai e. Aniu guay khang tei aniu kalum bam khou sa e, Saint Lawrence rui na aniu guay khang kalum khaloumei sa diu. Kinglou bammei kaguay khou Ravguangc zauzian tiiloumei sa diu. Kumna Saint Lawrence na patron saint bang khou duiluloumei Lawrence twmei kaguay ta ni happy feast na chaengthuan riulou the, duan gay mang gay kadilou the. Kinglou bammei khou Ravguangc zauzian padikna tiiloumei si tu tho. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.